Asayo ketawa na nga. Nay! Balay mame, tak step hawale aluki. Hawalan thau tiang thau tar balay. Hawale aluki. Remi. Ka khun Ehrang. Tas khun la biang. Tas ya. Kam hati khun be pin ibor than ki kinja kapa. Ham tam ki kapa la jong. Tas khun. Wale pene. Kama me ne kama ngaya me. Hawan akang kumne. Kala yung mo pi. Haba pidation rang. Ilahi man ka. Hapene, ngara si tha. Ay kay liupat Marangbah. Balay mo pi siya. Nando nang red hadung tasyu. Bangalore ni bet. Balay pi wan sunan ni sija. Ki ko apan tiap palat. Wan sunan ni sija. Ni kon ibreu. Ni bet man ka. Skamjar. Kipet si kami bang wat pet kadur ke jong me. Mi, wawan syu saya. Ka khun tha. Ka mi ne kado, wan ba ne kado. Mi, kami bang wat pet itu kadur. Hawan le akang hang ni. Kadang mix ngi kipol, kita mi bon kita beli, kita isan, ber kita itiam, kum kami tay. Di gum ne gin boss, ngisa benot banteman kloiru, markini kita mi thamai menta, kita kam suang wat banyak kalok bahaya ru. Tak ada gin me, bagi khmat jongi kita setang kita sajingam ru, namaring na pet palat di kirong bathaba. Sujing bam su boss, habar kedakha. Kelawan hajan hidup. Patai mame nga. Maaf bos. Hello beautiful. Soi ayam, bagi pai hidup mana? Deh, habe pidan ki kamat te pide hi amban pet, ne pi malak ne. Hajing Shah, dia PJP. Hari ini Iriam tai jom piken. Kipen bor ki kemat juga, bahkan PJP. Sisir macam kemat ni te, dapat nak kuairu. Sangat baik, hau karu. Wat kuslai bos, idon mangi, ngin pentong dak tensong nak data jompi. Ya. Ya. Tang nak dapat piklan bon. Pilih benyangi ki basi bon. Kim libur na ika. Sok takli ban. Bob. You know meh? Mam.
Pak, baik kelipat. Baik kelipat, sanpon ka. Cush, kaklem akor. Hoot kan? Hoot kan? Kajing yaklem akor te la palat shishapi. Hoot kan? Ni la long palat shishapi. Hey, balai, kimut mingsiu ni kini kijing di. Subang bet ke bawah dukan. Teh ba umbang atengin tit kumno kain. Pede set juta ahi himan bonam. Ngimat, balai ngimat. Te kum tai ke ngir ngi hamad am. Ubang no belat. Kene gede ke dukan, kemdai ke ye. Hey, Aku aban mat le cing le de. wat kan keluar bos ni. Yuk suai ke yo kepada po.